Nokimanya ekereziya teri Namugongo. Namugongo abantu buriijo nibaramaga nibaza kuramaga nibaza kushaba. Buri izooba? Aa buri mwaka nibazayo kuza kushaba. Buri mwaka. Egyo ekereziya hati eri Karwengye. Aa. Aibambe! Kikuba yaafa! Kikuba yaafa! Kikuba yaafa? Yaafa Kikuba! Kikuba Kikuba yaafa? Kikuba yaafa? Kishikana ogwe ogwe nooha orikuteera omuranga? Aibambe naafa tafiireho! Yaaba ki? Banza oreke. Beitu hati Kikuba yaafa? Yaafa! Kinyawaawe noomanya ngu nitubaasa kuba nitureeba nk'omurambo gurikutambura gwa Kikuba abe yaafa ebyadara? Yaitwa ki? Naafa tafiire. N'eki ekikumuhugaza. Yaawe. Hoona shi iwe omuntu nomanya ngu. Nomanya? Nikyo ekyamubuza. Kikoba, kikoba, kikoba humura, kikoba, kikoba, kikoba humura. Kandi oka hati n'oku wamwirukangiza. Kaba dokita shi. Kaba dokita. Hasi dokita niwe wamwirukanze shi. Niwe wamwirukanze. Dokita niwe wamwirukanze. Kikoba humura. Eki? Sirimu ni nk'omushwija. Tekwita amazima sirimu. Ashibwe sirimu hati omuntu waaba nomera gye emibazi yaawe orikugira ki orikurya gye otakwere kuza kurya kwerabuzabuza Okarya nk'akabuzi. n'emyaka ataano nkaaga Ogasya. oraba abaijukuru n'abaijukuruzi Ubundi okuza okugira omuntu kuruga omu kwirukanka kunu hoona tihaine obuhabuzi bwamuha tihaine obuhabuzi bwamuha. Kikoba kikoba Ukamuha obwire. Ezindi. Kandi okugwara siriimu tikikumanyisa ngu waruga omu magara Waruga omu magara g'ensi egi. g'ensi. Yebare yebare. Kikoba kugwara siriimu tikumanyisa ngu waafa. Nooba ohuriire. Kuhangaara nayo ozaare n'abaana Sere emyaka aga. ogiigane n'ogiigana oreeberere n'abaijukuru. Wahurira Mister Kikoba? Manya mbwenu Ah, tiwaafa. iwe. Mbwenu reka kweha amatsiko reka kushusha nk'owaafa. Akeereba ku waafa ku waaza kufa Okeereba. mbwenu. Kwonka shi Kikoba kankubuuze. Oyihireho ogwo omukazi ou waabingire, haine ondiijo ou obaire waabyamireho nawe? Nyowe oyihireho omukazi wangye wenka ou naashwireho, tiinyine ondiijo ou naaraabyamire nawe niwe ou nkumanya wenka. Kwonka kikoba naiwe okakoramu enshobe. Ogwo omukazi Nyowe tinyowe nkamubugana omu muhanda naamushwera Wamutaasa otamukyebiize. Owaawe, omukazi owaawe. Hati kikoba mbwenu tija ngu nanda kugira ngu omukazi wawe nenda kugira ngu omukazi wawe niwe akuturize sirimu. Tokubaasa kungira ngu omukazi wawe niwe yakuhereza sirimu. Mureke kurira. Mukakikoba yatumaraho. Mukakikoba yatwita yatumaraho. Kandi imwe nimurizibwe mukakikoba yabita. Kashimwe yabita. Ati dokita yukaruga mbwenu nk'ebyokweshunga. Ati nyowe nagyenda nahikayo omukazi nguma nimuganiriza kikoba akaba atarimu agiire kupakasa. Nagireyo omukazi enjura egwa entangirayo omukazi anyikiriza. Mukabyamana mukakikoba. Nkabyamaho nawe. Kwonka akafudoka. Hati eki mwaza kukora mwije speed mwije aha irwariro mukyebeze mwena mwije mumanye amagara ganyu. Kukora ki? Kuza kukyebeza? Kyebeza. Kukyebeza? Hati kikoba hati kikoba ohuumure siriimu n'endwara nk'ezindi noobaasa kubeeraho nayo waaba noomira gye omubazi omu bwire. Eky'amaani n'okukuratira endagiriro z'abashaho eki baakugambira okamira omubazi gwawe omu bwire kwonka otakaateekateeka eky'okweita. Nainga okateekateeka ngu amagara gaawe gaahwaho okashanga mbwenu ensi yaakoma aho. Ni bingi ebi orikubaasa kukora siriimu ogiine. Noomanya ngu noobaasa kuzaara abaana ogire n'abaijukuru nabo obareebeho waaba oine siriimu waaba noomira omubazi omu bwire, nohurira ohuumwire. Kikoba. Siriimu tiwakoma aho, life yaawe tiyakoma aho, mbwenu guri ogundi omugisha. Kikoba bambe huumura, huumura n'okuba gye. Kandi hati niimwe. Uriya ti dokita mushaija we. Noomanya ngu oriya ni dokita nayenda kutukyebera? Obubanza ekyakwahika nabaasa kuba ari Dokita noomanya ngu nayenda kutukyebera? Nayenda kutukyebera, nayenda kutukyebera. Tinkwenda kubakyebera tinkwenda kubabuuza. Tinkwenda kubabuuza, tinkwenda kubakyebera. Hati eki nkwenda kubabuuza, abanyabuzaare ba Kikoma nimubaasa kuba nimubamanya omu kyaro eki? Haza abanyabuzaare kaizira ari omutembuuzi akaiza wenka n'omukazi, n'omukazi nawe ka yaamutsigira akagyenda. Kandi naitwe tutwire nawe kandi katwire omuka katiine omunyabuzaare ou tukumanya weena ou yaizire. Bishi iwe abanyabuzaare ba Kikoba oronda baki? Kuuba omushaho, tuteekateeke ngu haine ou ofuniire akarimo orenda kumuheereza akarimo? Kikoba yaatwarwa. Kikoba yaakora ki? Kikoba yaafa. Kikoba yaafa? Kikoba yaafa kandi yaitwa akakooko ka siriimu. Yaitwa ki siriimu? Omukazi yaatwita, omukazi yaatwita muka Kikoba. Muka Kikoba yaatwita, yaatwita ata? Muka Kikoba tiwaturize Kikoba siriimu. Muka Kikoba arwaire siriimu? Muka Kikoba arwaire siriimu? Reka niiwe, reka niiwe, reka kubiiha. Niwaturize Kikoba siriimu. Eby'okugamba biri eby'okugamba biri siriyasi. Ekyo niki? Nokakasa muka Kikoba arwaire siriimu? Muka Kikoba arwaire siriimu. Bambe. Katwafa mukama katwafa. Nanye kamukwanda kuri omu bicu ori mwana we. Eh, tangambira mbwenu nongambira ki? Niiwe okakwana muka Kikoba? Wena wena nanye tiwena naba. Kwonka shi ogwo omukazi w'ekyaro kyona akimazireho. Mawuja niiwe okakwana muka Kikoba? Okakwana muka Kikoba? Mwakigamba wena naho mani wena. Omukazi ekyaro kyona akimazireho. Omukazi yatumaraho ogu. Omukazi yatumaraho. Ai bambe ai bambe omuntu akore ki omuntu atoore hi omuntu atoore hi. Amagara goona nimpurira gatari gangye gafuruka. Muka Kikoba yatwita. Muka Kikoba yatwita we mbwenu. Yatwita mazima yatwita. Kikoba obu yagyenda amazima ningira niiwe okafudu niiwe orakurataho. Mwana mwana w'obuzaare bw'obuzando omu bintu by'okufa niiwe orakurataho. Niiwe okukurataho. Niiwe oraafe. Niiwe okukurataho. Niiwe orakurataho niiwe orakurataho. Mazima ningira niiwe Niiwe oraafe. Empare zakukyendera. Niiwe oraafe niiwe okukurataho. Aga amagara gonyine Niiwe niiwe oraafe orakurataho. niiwe orakurataho. Ezo empare zikukuragara niiwe orakurataho. Mauja Iwe niiwe niiwe okukurataho. orakurataho. Niiwe okukurataho. Noteeka kumbanza. Niiwe orakurataho. Noteeka kumbanza niiwe orakurataho. Iwe wenyine niiwe Niiwe orakurataho. okukurataho. Iwe niiwe orakurataho. Niiwe okukurataho. Ezo empare zikukuragara niiwe orakurataho. Okunyogana kwanyu tihaine ekikurabayambe. Hati ka mbagambire omuringo ogu muraarabemu kikabayamba. Mwaza kwija aha irwariro mwekyebeze mumanye amagara gaanyu, niyo nshonga nkuru. Kukora ki? Mwije aha irwariro mwekyebeze mumanye amagara gaanyu. Kwekyebeza. Ahakuba n'ogwo owaafa akanga kukuratira endagiriro z'abashaho nikyo kyamwita. So mbwenu mwije iwe na n'ogwo mwekyebeze mumanye amagara gaanyu oku gari. Mwije aha irwariro mwekyebeze mumanye amagara gaanyu. Kwonka ebi eby'okuyomba, eby'okuyombagana mukaza kurwanagana kunyururana tihaine eki kiraabayambe. Kikoba kare noogira ngu akakuratira endagiriro z'abashaho, akamira gye emibazi ei baamuhaire, yaatakuza kufa. N'amazima? Yaatakuza kufa. Mbwenu mwije aha irwariro mwekyebeze mumanye amagara gaanyu. Ebyo byona bikiri aho, mwije mwakiire omutumbi gwa Kikoba aha irwariro. Mugutware aha kyaro muguziike. Ogwo mutumbi gukiri aha irwariro? Gukiri aha irwariro mwije mugwakiire mumutware mumuziike. Kwonka ebyo byona bikiri aho, amagara gaanyu n'ekintu kikuru. Mugareebe nk'ekintu kikuru mwije aha irwariro mwekyebeze. Kikuba yaafa. Mazima Kikuba yaatsigaho. Kikoba yaafa mazima. Eri n'eihano. Yaafa ari mushaija ki? Eri n'eihano mazima mauja. Omuri byona tugyezeho tuze kumanya amagara gaitu oku gemereire. Mazima nikyenda tukyebeze amagara gaitu. Tumanye amagara gaitu oku gemereire. Kwonka nooza ninteebereza ngu n'okumbanzayo nyowe. N'okumbanzayo. Hati Kikoba we twamuziika. Ekimwitsire n'obutakuratira ndagiriro z'abashaho. Akagwara akakooko ka siriimu tiyaafayo munonga. kukuratira endagiriro z'abashaho n'okwanga kumira gye emibazi ye y'omu bwire. Kwonka itwe abari aha, n'enshonga nkuru kumanya oku twakubaasa kwekuuma n'okwerinda. Nitubaasa kwerinda tuta akakooko ka siriimu? Emihanda ni nk'ena ninga shi nk'eshatu. Kwonka omuringo omuhango omukuru munonga nitubaasa kwerinda obushambani. Okushambana tukurekye ahakuba nikwo kusingireyo kujanjaaza akakooko ka siriimu. Ninga shi waafuna omuntu waawe orikwenda kumutaasa ninga kuteerana nawe, obanze oze omu irwariro okyebeze nawe omanye amagara ge oku gari naiwe omanye agaawe oku gari. Kandi obwo takakugambira ati nangwa ndwire nkagikwatwa nka 92 ngu obundi omureke. Naka nakugira ngu nyowe tinkagireebaho. Okiheza kugaya. Nangwa eby'okukyebeza byo mbireke tihaine okuba aine obwire obwo. Hati ekyo kyenyine nikyo turiho. Wakyebeza omuntu waawe okashanga ahuriire atarwaire na naiwe otarwaire, kikaagira kirungi wamwekuumira akakwekuumira tukabaasa kwerinda akakooko ka siriimu. So siriimu nitugyerinda tuta? Za omu irwariro okyebeze omanye amagara oku gari. Oyerinde obushambani, okukwanakwana, okwesaasira ninga shi kyabaireho in case nikibaasa kubaho okozesa akapiira. Na n'ebindi ebintu ebiine obwogi nabyo bikizire kureeta oburwaire nk'emihoro, emisyo, obugirita, ebikwasi, empindu nabyo noobaasa kwihaho oburwaire. Kandi nanaitwe abarwaire nitubaasa kwerinda tuti? Noija omu irwariro kyebeza, waashanga orwaire, okuratira engyenderwaho z'abashaho, endagiiriro ei baakugambira obigyenderaho, bakutandikanisa omubazi gwawe kandi ogumirire omu bwire burungi. Baakugira ngu n'okugumira shaaha ina ninga ishatu z'ekiro, manya ngu niyo egyo eshaaha ogume noogumira shaaha ishatu z'ekiro. Baakugira ngu waatandika kugumira shaaha ina z'eihangwe, ogume ogumire shaaha ina z'eihangwe. Z'eihangwe. Buri izooba. Buri izooba. Waahwaho ogaruke omu irwariro bakuheereze ogundi. Omubazi n'ogwa busha titukuguza sente. Bakwongyere. N'ogwa busha. Okuratiirira endagiriro z'abashaho, omire gye omubazi gwawe kandi oyeriise gye emboga, greens, nk'eshwiga, doodo, ofune n'eky'okunywa mbwenu kare ekihango n'okuratira endagiriro z'abashaho. Oku baakugambira nikwo oine kukora. Abaingi ku akufuna siriimu ateekateeka ngu ensi yaahwaho. N'okukora obumwe yarekyera aho. Okugira siriimu tikikumanyisa ngu ensi yaahwaho. Siriimu noobaasa kubeera nayo ohangaara n'obwire buraingwa, ozaara abaana, obareeberera. Eky'okumanyisa, noomanyisa noobaasa kurwara siriimu omare nayo emyaka etaano. Emyaka etaano? Waaba waatwariize omwaka ogu niwo waarambiire. Omwaka! Omwaka orikumaraho kikoba aha abiri atajya atahuriire gaga ameezi nka mukaaga gonka tamazireho ameezi nka mukaaga twamuziika. Nangwa n'amazima. Orikugimara orikugiiha obwo ameezi mukaaga ataano ana tokurengaho nooba wirukanire waatanakire waatandikire amagufa gaakuhikire aha aha empendera tukuteeka ahaifo y'enju. Haza nangwa n'amazima. Hati ekya kikoba mutakakitwara nk'eky'okureeberaho munonga. Kikoba ekimwitsire tarakuratiirire ndagiriro z'abashaho, tiyaamira mubazi gwe omu bwire. Kwonka siriimu waaba noomira gye omubazi gwawe omu bwire, okakuratirira ebi abashaho baakugambira, noobaasa kuhangaara ohitsye n'emyaka nshanju. Emyaka engahi? Emyaka engahi? Nsanju ni nyingi. Eki nkugambira ni Mbwenu dokita hana kubiha ogyenda obiha abandi ngu simura barabe egyo sirimu shana yaaba erimu enguzi yaaba erimu enguzi sirimu nizingahi beitu sirimu nizingahi eya kikoba yo ebaire etakushushana n'ezi ez'emyaka nshanju egyo tokubaasa kubiha ekyo tokutembeho obihe bibi. Ka tuhurizane. Kikoba ekimwitsire abe atakumira mubazi gweye omu bwire. Noogira ngu kikoba abe naamira omubazi gweye omu bwire. Hati kurakiriho. Kwonka omubazi waaba noogumira gye, okakuratiira endagiriro z'abashaho, okarya gye, noomara obwire buraingwa ozaara ozaara n'abaijukuru. Yes. Hati tikikumanyisa ngu waarwara siriimu ngu ensi neeyahwaho nainga shi ngu waaza kufa. Sirimu noobaasa kubeera nayo, ohangaara nayo, omare emyaka mingi munonga ohitsye emyaka nka nshanju. Dokita nkubuuze, omukazi naabaasa kuba aine enda arwaire akakooko ka siriimu azaare omwana ataine siriimu? Yes, ogwo omukazi yaabuuza ekibuuzo kirungi mumuteerere omu ngaro. Waagira enda, iwe n'omushaija waawe mwakimanya ngu mwine siriimu, iwe okagira enda, waakimanya oti ngu oine enda, okaza aha irwariro okakyebeza, n'obwire bw'okuzaara bwahika, okaza omu irwariro okazaara, noobaasa kuzaara omwana aine amagara marungi ataine siriimu. Nangwa nyowe ka mbagambire, nyowe kanywa kagamba, nkazaarwa nyine siriimu. Eriiso ryangye ryakukyebera torwire. Okazaarwa oine siriimu, waazaarwa nayo, waahika kukura, waahika aha kushoma waaheza, waaba omudokita n'emyaka ei oine. Yaakora na sente. Waakora n'aha kasente oine siriimu. Hati abazaire bangye bakakora enshobe ku baagiire kuza omu bushwere tibaabanza kwekyebeza kumanya amagara gaabo kandi na maama ku yaagizire enda yangye tiyaaza aha irwariro kugikyebeza n'omu kuza kunzaara tibanzaarira mu irwariro so naazaarwa nyine akakooko ka siriimu ku naamazire kukura naakimanya ngu nkaine naateeka aha mubazi naakuratiirira endagiriro z'abashaho naamira gye omubazi gwangye naaguma ninshoma niimira omubazi Naashoma naamara, naashwera naagira omukazi nyine n'abaana. So nikyo naaningarukamu madaamu ogu, noobaasa kuzaara abaana bataine siriimu iwe na baro n'akakooko ka siriimu. Nambwenu imwe abari aha abaakozeise omu ka kikoba, mwije omu irwariro mwekyebeze. Nk'oku waamukozeise munonga ogu. N'obu waakuba omukozeise omurundi gumwe noobaasa kurwara. Kwonka kandi Omunyankore naacwa efumu ngu osaasire niwe ayara. Mbwenu Dokita Okaraba yaatugambira we tibikumukwataho yaatuyamba buyamba kutuhabura. Mbwenu nikiyamba itwe itwe kugyenda tukaba aritwe twazayo tukareeba turwaire ninga titurwaire. Oraaba arwaire akatandika embazo akatambira amagara geye, oraaba atarwaire nawe akatandika kwekuuma. Amagara gaitu ni kikuru. Amagara tigaine sipeya bantu mwe. Mugareebe nk'ekintu kikuru munonga. Mwebare. Nangwa dokita washomesa gye kwonka hati nk'oku watushomesa gye tukakwata naanye ninshaba nti ompeereze nansi ogu ngyende nawe owangye muheereze aha nyama y'omukaru. Ekya nansi tikiine nshonga ku oraabe waamukunda, eky'amaani n'okumwiha akanamba k'esimu mukakwatagana. Tingambirwa kari eriisho rye, Nyantahurira akashaba rye eibumba, Kikoba akakwata ekisiraani yaakyeta omugisha, Ahabw'obutahurira omukazi ou yashweire akaba arugire omu maka nka mushanju. Ha, obushambani akaba nakiza aha mbwa y'eigobe. Ha, akaba aine oburwaire bwa siriimu Kikoba atakumanya. Maawe. Kikoba ku yashangira bwine, yashowashara, ha, yatandika kwefuuza ati eki nkaba nakitumwa oha? Maawe ku namanyire ekaija bwanyima, obutamanya tibusinga mushango. Kikoba ahabw'ebiteekateeko akahendera ayeitsire. Hoona amazima aga gatakubaire kikuba. Gatakubaire kikuba. Baganda ngye mwasiiba muta? Reeba orufuru twitsire. Reeba sitaani egi netubaziga. Kandi n'egi. Reeba sitaani orufuru twitsire. Reeba sitaani twitsire. Otakakikozire banza obuuze. Otareeba nka kikoba Amagara tigaine sipeya Iwe otagazambaza kanywani Warwesigisira norushoma Buuza, buuza otahuuza Buuza, buuza otahuuza.